Marko Petrić, prvi kvalifikacijski trening. Shift pull. Bumper od 15 kg, olimpijsko shift na 20. Može? Može.
6. Pet. Yeah. Шесть.
Jedan. Bravo. Dva. Idemo. Tri. Idemo. Četiri. Idemo. Stop. Pet. Ajmo još jedan. Šest. Bravo. Šesti krug. Spravi se. Dva. Gore, gore. Idemo. Tri. Idemo. Četiri. Idemo. Ide to, idemo. Ajde još jedan, još odmoriti malo. Evo. Pet. Skini si. Skini si maju da te ne guši. Idemo, spreman se. Bravo. Jedan. Dva. Tri. Četiri. Pet. Šest. Dobar. Bravo. Dobar. Napravi prvi. Jedan. Bravo. Idemo drugi. Dva. Kreni. Gore. Ajmo, daj, stop! Bravo. Tri, ajde. Diši. Nam se još ima vremena smijeti. Idemo. Ko će gore? Gore, ide gore. Ajmo, skok. Bravo. Četiri, odmori se. Ide. Pet, još jedan. Idemo. Dva.
Predzadnji krug. Kreni prvi. Yeah. Kreni drugi. Možeš. Ajde, ajde! Dovoljno, ti samo kreni. Dva. Kreni treći. Možeš. Daj, Borac, ajmo. Ajmo, diži se gore i stisni zube, idemo. Idemo. Ne mogu da radiš, idemo. To. Bravo. 3. Vidim da možeš. Kreni na 4. Odradi 2, odmah. Bravo. Radi 5, pa ćeš umariti malo brzo. Radi, ajde. To. Bravo. 5. Ovo ti je dovoljno. Idemo. To. 1. 2. 3. 4. 5. Dahni. Još jedan, kako ti zrak. 6. Bravo. Bravo. Sad 5 minuta. Ajmo, još ovo i u zadnji krug ulaziš. Ajmo, I gotov si. daj. Ajmo. Super ti ide, ajmo. Koliko? Ajmo gore. Jedan, To. Kreni drugi. Ajmo još malo pa smo gotovi, daj. Odmah gore. Odmah gore. 2. Bravo. Kreni treći. Ajmo dalje. Bravo. Gore. To. Kreni. 4. Ajmo još 2, ajde. Kreni. 5. To. Bravo. Zadnji krug. Ajmo, daj, ajmo. To. Ja. Ajmo dalje. Dovoljno ti odmah, kreni. Dva. Kreni. Ajde još malo, daj. Tri. Bravo. Ajmo, zadnji put to radiš, ajmo. Još 3 komada i gotovo. 4. Bravo. O,
5. Bravo. Bravo! Ajde sad sprint. Ajmo, žurfi i gotovo. Ajde sad smiješ Moraš, umre. ajmo, daj. Kreni. Sad smiješ umre, to je zadnja vježba, ajmo. Ajde. Bravo. Stop, Ajmo gore. stop. Jedan. Bravo. Odmah, idemo. Tiči. To. Gore. 2. Bravo. Bravo. Ide gore. 3. Bravo. Odmah. Sad odmaraš još malo, ajmo. Kreni. Sve sebi daj. 4. 2. Dva, još dva. Samo dva, ajmo.